Inabot ng gutom. Tapos lang gutom kami. Yan, may turmeric din yan, ma'am, no? Itong sabaw? Oo. Ba? Ano nga? Ilang ulam? Adobo. Adobo to? Oo. Ba, kala ko hindi adobo to ah. Wala mo manok eh. Okay lang yan. Nay, belated Mother's Day. Kaya nga po eh. Wala yun. Ano nila, Nay? Ngayon ka lang nila nila, Nay. Kakarating lang namin kahapon, ma'am. Wag mo nang kulit. Mother's Day mo, Dra. Father's Day? Mother. Kala. Ano? Father's Day. Mother's Day mo, Dra. Ano ang kutsara? Happy. Uy, iyak na yan. Iiyak na yan. Iiyak na yan. Oy. Alan. Say happy Mother's Day to, ano, Manimelda.